12:31 n tminutin di Studio 7, yewweḍ-d lweqt n usdi-nwem ar lluɣ d učma-twem Mina Cuɛiǧan di temdint n Nnaḍur. Učma-nnex Mina, nṭaḥab zzay-wem, nṭaḥab zi sin ujiwen-nni kidem. Nṭaḥab zzay-c umatneɣ Lferdi, aytma d yessma iɛizzen, nṭaḥab zzay-wem učma-twem Mina Cuɛa, u tqadiɣ s waṭas i aytmatneɣ i daneɣ-izwaren di lxedmet di Studio 7. Ssa zi Nnaḍur učma-twem Mina Cuɛa teqqar-awem, tqada-wem, acna-yawem i marra imesḥussa-nneɣ, iɛcaren-nneɣ n ṛṛadyu n tmaziɣt, rebda akk s ddin-nwem, xadamat niɣ arlu. Aytma d yessma iɛizzen, mani ma teǧǧam ijj n ssram iɛizz, iɛizz i aytmatneɣ i daneɣ-sḥessen ɣar lweqt-a u ḍeffan akineɣ aseddi-a. Neqqar-asen bernamaj arlu niɣ xadamat itmuttuy nican ɣawem x ubrid n tilifun, zi Nnaḍur mubacaratan, waqqaneɣ zi lmaqer n ttensiqiya n faɛaliyat lmujtamaɛ lmadani zi Nnaḍur, x rebbi n ujiwen i kid-yeǧǧan, u tqadiɣ-ten s waṭas, s waṭas x uḥeṭṭa-nsen d ucejjeɛ-nsen i lbernamaj ɣa umezwar. Tqadiɣ rḥaj-nneɣ Cawqi Ɛebd Lmunɛim, aṣaḥafi-nneɣ amezwaru, ttejriba-nnes wa titettu ra d ijjen, tejribat ṣṣaḥafa lmektuba, ijj n nnhar jaridat Ṣṣada. Netta nhar-a d ṛṛayes n llejna liɛlamiya n lmihrajan lmutawessiṭi. Tqadiɣ s waṭas umatneɣ aṣaḥafi-nneɣ Lɛellali Muḥemmed, iǧǧan d ṛṛayes n littiḥad ljihawi liṣṣaḥafa liliktṛuniya di Nnaḍur, wa ccarik liɛlami n lmihrajan n Nnaḍur i ɣa iweqɛen nhar n 5 zi 9. Tqadiɣ s waṭas aytmatneɣ imraggwajen-nneɣ iǧǧan ajemmaḍ i waman, umatneɣ Ṭelḥawi Muḥemmed, iǧǧan faɛil jemɛawi, ixeddem aṭas ak timesmunin n Arrif d Hulanda, u tanya ɣas lmewqiɛ liliktṛuni Jaliyatuna di Hulanda. Tqadiɣ umatneɣ iṣewwaren lbernamaj Hicam Ɛeṭiya, tqadiɣ Ṭeyyeb Xuja, Amin Lqadiri, iḥḍan akineɣ di lbernamaj-a. Aytma d yessma iɛizzen, mac tennumem, yeɛni mkur aseggas itewqiɛ ijj n wurar d ameqqran di tmurt-nneɣ, di Arrif-nneɣ, di Nnaḍur-nneɣ belxuṣuṣ, u Nnaḍur-nneɣ, yeɛni, itwara tamezwarut, yeɛni, iṭaḥ lmihrajan u yeggar mkur aseggas, yeɛni, nhar-a ɣaneɣ lmihrajan l'uro mutawessiṭi di nnusxa mihrajan ljemɛiya liqlimiya lilmihrajan lmutawessiṭi di Nnaḍur, i ɣa yarẓmen tiwwura-nnes nhar n 5 zi 9 2012. Wa ad ikemmer di nhar n 8 zi 9 2012. Ad yiri marra lfaqarat-nnes di ssaḥa n Sidi Ɛli, lkurnic n Nnaḍur, mac tessnem. Walakin, yeɛni, ccin yezwar-aneɣ nexdem lmihrajan, zeg wami yebda, zeg wami yet'esses, di ccher n 7 2010. Lmihrajan amezwar tuɣa ɣas ijj n ttamayyuz, xas ssiwren lixwan-nneɣ, tuɣa ɣas ifras-nnes, tuɣa days ijj uḥeṭṭa d ameqqran n tussna-nneɣ n tmaziɣt, n tussna n waṭas n lmuḥaḍarat, aṭas n lfaɛaliyat, aṭas i days imsan. Nnusxa wis tnayen tuɣa cwayt, walakin tanita tus tɛeṭṭa cwayt. Ad nekc awar amezwar i umatneɣ Lɛellali Muḥemmed, iǧǧan d ṛṛayes n littiḥad ljihawi n ṣṣaḥafa liliktṛuniya di Nnaḍur. Nṭaḥab zzay-c, qbar-awi ijj n wawar d amezwar i lidaɛa, i lbernamaj arlu, ak učma-twem Mina Cuɛa rebda. D amezwar, ad tqadam s waṭas lḥaja-nneɣ Mina Cuɛa, aqadi ṣadiq x lmejhudat, x tzemmar i tegged rebda, d uḍfar i tegged marra min i t-inhezzan, ad iniɣ xaṣṣatan di Arrif am nikmer di lmustajaddat u txebbar i d rebda x lathir n ṛṛadyu n tmaziɣt, marra abrez lmaḥeṭṭat, abrez lanciṭa d laḥdat itmeyyazen ssaḥa di muxtalaf lmayadin, les domaines di jihet n Arrif. Nican, učma lḥaja Mina Cuɛa, yeɛni tessiwled x lmaḥeṭṭa n nnusxa wis tlata n lmihrajan lmutawessiṭi n temdint n Nnaḍur, lmewɛida i ɣa yirin di temdint n Nnaḍur i ljumhur, d marra lmutaleqqin, d marra lmutatebbiɛin i lḥeql ttaqafi u lfenni di liqlim n Nnaḍur bilxuṣuṣ u lminṭaqa n Arrif bicekl ɛam, zi 5 ḥetta ar 8 cutenbir 2012, adu yisem niɣ taḥt ciɛar الناظور في لقاء مع العالم. Nican, yeɛni, lḥaja Mina Cuɛa, tazd nnusxa-ya tanita wis tlata. Xas ad nessen bi annahu fiɛlan marra nettafeq ɛla annahu yemken ad iniɣ, yeɛni, nnusxa-ya tus-d tɛeṭṭa cwayt, lianna xmi nessawar x lɛawda n ljaliya, nessawar bilxuṣuṣ x فترة n tirwa zi ccher 7 ɣar ccher 8, walakin ad iniɣ manaya ɣas lmuberrirat-nnes, ɣas kadalik, yeɛni, lasbab iǧǧan منطقية وموضوعية، خاصة nessned lḥajja-nneɣ minna aseggas-a tuɣa شهر 8, yeɛni dayes شهر رمضان الأبرك, s uya, yeɛni ad iniɣ yus-d أواني رمضان, tuɣa din tnayen, yeɛni ad iniɣ الاقتراحات, ma ad yiri قبل رمضان, ma ad yiri أواني رمضان, s uya ljemɛiyya ḥetta الاستعدادات i tuɣa din, wa ǧǧi فقط الاستعدادات ولكن الإمكانيات المادية tuɣa mazal, yeɛni trajan فقط أنه ad ḥessnen di lmizaniya tuɣa yeǧǧan qber lmihrajan, lixwan di tmesmunt niɣ الجمعية الإقليمية للمهرجان المتوسطي n Nnaḍur, s uya في ظل الإكراهات tina, ولكن نسجل ijj n نقطة إيجابية učma Mina Cuɛa, هو أن دائما Nnaḍur tuɣa ɣas ijj n lɛuqda بخصوص مهرجانات-nnes, العقدة numéro 1. Tuɣa rebda مهرجان itwaxraq ijj uma, فإذا به النسخة الثانية wa tiri, النسخة الثالثة wa tiri, neccin teqsa-neɣ rḥar di إقليم الناظور، بغض النظر أنه يمكن ad nsiwer x بعض السلبيات, ad nsiwer x نقاط الضوء, ad nsiwer x الإيجابيات yetmeyyazen أي نسخة من المهرجان، ولكن bac ad nesbedd مهرجان qaɛ, yeɛni mani ad iniɣ في الحقيقة d ijj n الإهانة للناشطين الجمعويين، كذلك المهتمين في الحقل الثقافي والفني di الإقليم n Nnaḍur, d ijj n الإهانة i waṭas, yeɛni, n النشطاء di lminṭaqa tanita, ma nihni zeɛma wa nzemma ca ɣas niri ijj n مهرجان ɣas إشعاع من قيمة مجموعة n المهرجانات yeǧǧan nhar-a di tmurt-nneɣ, tkmer di مختلف الجهات المملكة. إذن nec min tsejjaleɣ بشكل إيجابي هو أنه nhar-a الحمد لله بعد على الأقل المهرجان المتوسطي الناظور yestaṭeɛ ad yaweḍ ɣer numéro 3, ikṣṣer ijj n lɛuqda, yegga ijj n lḥedd, ijj n lɛuqda tuɣa, yeɛni rebda tresq-aneɣ neccin di المحطات المهرجانات yeɛdun. Rebda ntegg مهرجان s ijj n yisem numéro 1, ṣafi wa d-itɛeqqib ɛad ca numéro 2. إذن النسخة 3 ad taẓ آفاق, ad nsiwer x waṭas n السلبيات, ad nsiwer x min yeǧǧan إيجابي، على أساس ad ndarek lmawqif bac ad niri ijj n الإشعاع متوسطي i المهرجان الناظور إن شاء الله. Tqadiɣ s waṭas umatneɣ Lɛellali Muḥemmed, u rebda aytma d yesma ɛizzen, ak useddi-nwem xadamat niɣ arellu rebda ak učmatwem Mina Cuɛa, u rebda awar-nneɣ x wura yetmsan di Nnaḍur, المهرجان n الجمعية الإقليمية للمهرجان المتوسطي الناظور, u rebda s adu yisem في لقاء مع العالم. Mac igga amerqi ak lɛalam, lḥajj-nneɣ Si Cawqi, التميزات, tifras n wurar-a ɣa yemsan nhar n 5 zi 9? Tqada utmatneɣ Mina, lḥajja Mina, tqada-sen i yetma-nneɣ i kkin ɣi macina n wawar d lmustamiɛin marra. حقيقة، المهرجان المتوسطي useggas-a, mamec inna umatneɣ Si Muḥemmed Lɛellali, itas-d deg ijj n lweqt بطبيعة الحال، نرفع deg-s التحدي neccin طبعا المنطقة، على أساس أنه ad nessenjaḥ ad neg النسخة الثالثة رغم الإكراهات، رغم ijj n عدد الأمور ɣas nnaweḍ, ɣas nsiwer من بعد. المهم nestaṭeɛ أنه ad nessufeɣ النسخة بإذن الله وقوته، النسخة الثالثة zi المهرجان المتوسطي. U dayes ijj n umserqi d ameqqran ig المغاربة n العالم، خصوصا igar الروافة di مختلف مناطق العالم، لأنهم مدعوين، ma ḥedd akid-neɣ ḥḍan di الفعاليات n المهرجان-aya, ḥuma akid-neɣ sahmen, ḥuma akid-neɣ bedden, بطبيعة الحال, u yetiri wanta المهرجان d ijj n المناسبة tameqqrant n umserqi ig aytmatneɣ. وخير دليل أنه التواجد الآن n ijj n umatneɣ Si Ṭelḥawi zi الجالية الهولندية، ɣa mazal ɛad wa yebdi المهرجان، ولكن على الأقل aqa-t iḥḍa akid-neɣ di الاستعدادات الأولية، ma ḥedd ad yessiwer netta من وجهة نظر-nnes قضية المهرجان. Mi xef ad rekzeɣ nec ijj n nnuqṭa tameẓyant, لأنه ḥma ad sseɛduɣ الميكرو i yetmatneɣ nneɣni akid-neɣ icarken nhar-a deg winat-a. هو أن min daɣ iteqqsen rḥar cwiya di Nnaḍur di lminṭaqa-ya, u nerfeɛ deg-s التحدي ma ḥedd ad t-nwaǧeh, هو الموقف السلبي n ijj n عدد المؤسسات الاقتصادية والمالية. لأنه لا يعقل مرارا وتكرارا، qqareɣ-t u ttɛawadeɣ u tteɣtanameɣ lfurṣa-ya ɣ tucid, utmatneɣ lḥajja Mina x lmejhudat, ntcekkar-icem لأنه ولو أنه di ddis n lminṭaqa ɣam lɣira tameqqrant x lminṭaqa-ya. ولكن مرة أخرى تأكدت بأنه ماشي من حق المؤسسات الاقتصادية ولا المالية أنه ad menɛent الدعم d المساهمة x الأنشطة itewqiɛen di Nnaḍur, itewqiɛen di Rrif, بينما tawin refrus-nneɣ n ṭawana Rrif, tawin-ten dɛamen zi-sent الأنشطة mani nneɣni. Wa nsiwir c x min iweqɛen di lmihrajanat g ussan-a iɛdun di tneddam nneɣni, ولكن bra ma nsiwer di التفاصيل، لأن الرأي العام itebbeɛ u yessen u iteqqes lḥal أن المؤسسات الاقتصادية tjemmeɛ refrus di الإقليم، tnecceṭ di الإقليم، Testafed s listiqrar n liqlim, walakin ddeɛm itaḥ mani nneɣni, d wa yejjin بطبيعة الحال lmihrajan useggas-a, rubbama, wa ntani rubbama ca n ssu'al umbeɛd ad yas, yeṭṭerreq annahu ijjen ɛadad n ljawanib nneɣni di lmihrajan wa ǧint ca mubarmaja di lmihrajan, wa ɣas ndewwer ɣer lmewḍuɛ-a, maḥend xas nessiwer qa marra uxra, uletma-tneɣ lḥaǧa Mina. Tqadiɣ lḥaǧ-nneɣ Si Ɛebd Lmunɛim Cewqi, wa da rreɣ awar i aytmatneɣ imraggajen-nneɣ iǧan ajemmaḍ i waman. Walaw annana ntaf aṭṭas imraggajen-nneɣ, yeɛni, ɛeqben ɣer tmurt-nsen ɛla ḥsab Ramaḍan, ɛla ḥsab dduxul n tmezgida, yeɛni, bdan taɛawan-nsen tɣuri, walakin nṭaḥab qbala s umatneɣ Ṭelḥawi, ɣa yeǧǧa ijjen lɣira tameqqrant, wa di tisbuyju ma waha ɣa Arrif, walakin ixeddem ak timesmunin, yetcejjeɛ u yeḥḍar akineɣ, twara-ya min ɣa tin yettcekk x wurar-a i ɣa yemsan di Nnaḍur, u twariɣ-t, yeɛni, cehr Ramaḍan, nican yus-d iɛeṭṭar, aṭas n imraggajen-nneɣ, walakin wasa'il liɛlam ad tejj, in ca Allah, lmihrajan ad t-tebɛen. Ijjen wawar d amezwar i lidaɛa, i aytma-s i ḥessan ɣer lweqt-a, Si Ṭelḥawi Muḥemmed. Tqadiɣ cem ḥaǧa Mina, tqadiɣ aytma i da yeḥḍan akidi, i da yi-d-istedɛan, Lɛellali, Si Lḥaǧ Cawqi, lustad-nneɣ. Walakin d ijjen lfurṣa waxxa ljaliya tɛeqeb, wa ɣas bu ijjen limtiyaz ad teḥḍar dani di lmihrajan. مع الأسف الشديد, nec qqimeɣ ɛemdan bac ad ḥḍaɣ di lmihrajan lmutawessiṭi, bac ad ḥḍaɣ zi nhar amezwaru ar nhar aneggaru. Nhar ɣa ikemmer ad ṭṭfeɣ ṭṭeyyara ad ɛeqbeɣ. Mi xseɣ ad iniɣ, ijjen lmihrajan d aṣebḥan, iṣfaḥ kul ɛam bi anna Nnaḍur, lminṭaqa, ɣas ijjen lmihrajan. Walakin مع الأسف الشديد, yus-d muta'axxir, yus-d ig ijjen bidaya n lmawsim ddirasi, yus-d ig ijjen bidaya n nihaya n lɛuṭla ṣṣayfiya, yeɛni iwdan ttectaɣalen s ca n tmesrayin nneɣni. Lmihrajan fi ḥedd datih iṣbeḥ i lminṭaqa, walakin ya layt tuɣa di lmihrajan matalan ijjen ṭṭebsi dis, yeɛni, mec tzeqqacin dis, lfawakih dis, lbanan, tteffaḥ, aḍir, yeɛni ɣir lmusiqa. Zi nhar amezwaru ḥetta nnihaya dis lmusiqa. مع الأسف، انعدام lmesraḥ wa yeǧǧi ca, mesraḥ ṭṭifl, waracat, fann tckili, yeɛni, tili maɛlik ggin cwayt ijjen simana lmihrajan, mec d tuɣa xtɣir nec nhar amezwaru. Ad neḥḍer di muḥaḍarat, nadawat, ad ɣ-yili aṭas imucan ad neḥḍer, dinni qa dinni wa yetebbaɛen nneɣnuj, walakin dinni wa yetebbaɛen lmasa'il nneɣni i zi ɣa nestafed. مع الأسف الشديد، كذلك, tus-d g ijjen fetra lmihrajan i di ntwara ljaliya lmeɣribiya taggʷeɛ-d ɣer lmenṭaqa, tessidef-d aṭas lɛumla ṣṣeɛba, bezzaf, yeɛni, Nnaḍur-nneɣ dis ijjen lɛumla ṣṣeɛba, tessidef-itt ljaliya lmeɣribiya, walakin ma yetraḥ marra manaya? Neccin ixeṣṣ ad nesteqsa qbel ma nati di lmihrajan, traḥ ɣer lmanaṭiq i teggen lmihrajanat d imeqqranen aṭas, i d-itmewwalen aṭas bezzaf bezzaf. Neccin, yeɛni, qqareɣ yalla ar haddin ci ḥaǧa jarawem, aqawem ijjen 3 frank, ad tgem lmihrajan baraka xawem. Neqqar-asen lla, ولهذا nesɣuyyu ɛebr amerqi da negga, bi anna neccin lmihrajan i d-yusin, lxuwa nitenti ṣafi qa ad as-neḥḍar, wenni d-yusin, ixeṣṣa ad as-nessewjed s ijjen ṭṭariqa nneɣni, ad yili ijjen ddeɛm d ameqqran bezzaf, ad d-as-yili cwayt n tmesrayin nneɣni i ɣ-iɛejben uḥenjar ameẓyan, temɣa ddwar-ya d ameqqran. Tqadiɣ s waṭas umatneɣ Ṭelḥawi, u rebda aytma d yesma ɛizzen akk s ddin-wem arellu n lxadamat, rebda akk uletma-twem Mina Cuɛa, u rebda nṭaḥab s marra iɛcaren-nneɣ i da neɣ ḥessan u ḍafan akineɣ aseddi-ya. Ad neɛqeb rebda ɣer wurar-a, urar-a ntaf, yeɛni, drus n wussan, awwalan. Yeɛni, nhar n 8 ad ikemmer, ad yebda di nhar 5/9/2012, 8 zi 9 2012 ad ikemmer. Min dayes? Dayes saḥat lkurnic, teḥṭaḥa-nni, reɣnuj d lmusiqa. Ma lmihrajan huwa reɣnuj d lmusiqa. Mamec ɣa nsewweq isem n Nnaḍur, ad t-nsewweq ɛalamiyan di ddunect marra, u neccin ɣaneɣ uṭur, ɣaneɣ iwdan fennanun, ɣaneɣ iwdan tehtemman s tussna n tmaziɣt, ɣaneɣ Arrif-nneɣ dayes aṭas n ssiyaḥa, aṭas imucan d iṣebḥanen s waṭas, mamec ɣa neg listitmar, mamec ɣa niri, ad nini bi anna lmihrajan netta d ijjen dsas i usewweq n yisem n Nnaḍur, d ijjen dsas i ttecjiɛ n ṭawa n lmenṭaqa, i ṭawa n Arrif, i ṭṭaqat lḥeyya i ɣaneɣ, mamec ɣa nini lmihrajan yudef fi iṭar ljihawiya lmuwessaɛa. Umatneɣ Si Ɛellali. Ad qadem i twara nneḍnit, učma Mina Cuɛa, d amezwar labudd ma ad ggeɣ, yeɛni, sqarbeɣ i yaytma imseḥsan n ṛṛadyu n tmaziɣt ɣaca n lmuɛṭayat. Awwalan, neccin littifaqiyya yeǧǧan jar-aneɣ d الجمعية الإقليمية المتوسطية للمهرجان المتوسطي، jar الاتحاد الجهوي للصحافة الإلكترونية ذي الريف، tuɣa-tt من أجل التسويق الإعلامي. Mezyan, walakin neccin tuɣa ɣar-neɣ مجموعة من الاجتماعات كأعضاء الجمعية nbedd x mayari. Nessawar d amezwar mliḥ ad yuqeɛ nniqac wanita. Mamec ɣa negg a nsewweq fiɛlan, li'annahu iqlim n Nnaḍur d ijjen بوابة أوروبا. Allah ixellik, Allah ixellik. Ma isem n Nnaḍur d ijjen isem nhar-a d بوابة أوروبا, d ijjen isem days ijjen lɛadad d ameqqran n lǧaliya lmeɣribiya, testadaf ijjen ddeɛm d ameqqran, maci inna umatneɣ mu'assasat ɣar-neɣ d timeqqranin, mamec ɣa nini ɣa nsewweq isem n Nnaḍur ɛalamiyan, u neccin ntegg yallah ccḍiḥ, ma lmihrajan huwa d ccḍiḥ, huwa d rɣnuj, huwa ccabab-nneɣ, iḥenǧaren imeẓyanen, ad raḥen ɣar tesṭaḥa, ad ceḍḥen. Yeɛni d wa d lmihrajan? Učma Mina Cuɛa, kima riɣ صادق, wa cem-ǧawbeɣ في الصميم, li'annahu tuɣa yudseɣ النسخة الأولى، النسخة الثانية وكإعلامي متتبع. أولا، min inna الأستاذ عبد المنعم شوقي، مسألة tanita themm aṭṭas, مسألة n إشعاع المهرجان. لأنه لا يعقل ad tessiwred x mihrajan g wad yebda yeqqim-as 3 ayyam niɣ d 4 ayyam, netta ɛad wa yessin ca lmaṣir n lmizaniya zi ɣa yettunḍem, ta waḥid. Li'annahu melmi ma tuɣa lmizaniya teǧǧa 6 chur, nhar mihrajanat n csen, mihrajanat n Tawiza, Timitar, mihrajanat nneḍnit, bdan xeddmen i lmihrajan n ɛam i d-yegguren. Meɛnah ɣas nxu lmizaniya. Yessen mamec ɣa isewweq ثقافيا, mamec ɣa isewweq فنيا, mamec ɣa ig الأنشطة، الندوات، المحاضرون i d ɣa yasen zi lɛalam, zi ddunect am tekmer. Tames'ala qqaɣ-am annahu učma Mina Cuɛa تؤثر بشكل, s ijjen ccɣer d ameqqran x lmihrajan n Nnaḍur. Taneqqiṭ tamezwarut. Taneqqiṭ wis tnayen تتعلق, yeɛni, li'anna النسخة tamezwarut, النسخة wis tnayen, tuɣa days ندوات, tuɣa days cciɛr, tuɣa days فن تشكيلي, tuɣa days شارع الفنون. Walakin učma Mina Cuɛa, ad niri واقعيين, li'annahu xmi nessawar x التسويق, wa d ijjen mentuj, mihrajan itic ijjen mentuj, umi? I lmutalaqi. Am ijjen iznuza ijjen produit, iznuza ijjen mentuj. Yeɛni iznuza mentuj yeǧǧan يستهلك. Lmuckil n Nnaḍur, učma Mina Cuɛa, necc ḥḍaɣ, تأسفت كثيرا. Mamec igga يعقل أنه ندوة اللقاء ḥeṭṭan days, yeɛni, خيرة الشعراء di Lmeɣrib, di Arrif, ḥeṭṭan xemsa n yiwdan, učma Mina Cuɛa, di lqaɛa. Ḥḍaɣ مؤخرا أمسية شعرية، والله la ssedḥiɣ. Yeɛni, المستهلك الثقافي, učma Mina Cuɛa, d ijjen ssu'al di liqlim n Nnaḍur. Wa ɣar-neɣ ca المستهلك الثقافي. فقط d wa lickal. Xmi traḥed, tafed 130000 نسخة, ḥḍaɣ النسخة الأولى لمهرجان متوسطي الناظور، الأمسية الختامية، ḥḍaɣ days 130000 متفرج. Traḥed ɣar أمسية شعرية days أسماء وزينة، tafed xemsa n yiwdan, 10 n yiwdan. والسؤال، معناه أنه الجمعية tuɣa testeḥḍar, يعني، أولا الظرف tuɣa لا يسمح، الميزانية wa das nettaḍeḥ ca, يعني، إلى آخر ساعة، وبالتالي الظروف، يعني، i x ssiwren أعضاء الجمعية deg ijjen جانب tuɣa منطقيين، رغم أنه فعلا days awar di manaya ixeṣṣ a ɣar-neɣ yiri aṭas n الأنشطة nneḍnin. ثانيا، لأن حتى المدة n lmihrajan, učma Mina Cuɛa, 4 أيام لا يمكن أنها تقض مجموعة من الأنشطة nneḍnit الموازية. Tuɣa tuqiɛ, يعني، أنشطة موازية، amecnaw الرياضة، أنشطة ثقافية، شارع الفنون di شارع محمد الخامس، وبالتالي qqaɣ أنه ad ɛeqbeɣ ɣar جوهر المشكل، أن المؤسسة, učma Mina Cuɛa, nhar-a mihrajan n Nnaḍur ينتقل ɣar مرحلة المأسسة. Mezyan, niweḍ ɣar numéro 3, ixeṣṣ المأسسة, ixeṣṣ الهيكلة. Lmu'assasat i ɣa isahmen di lmihrajan, ixeṣṣ ad banent zi rxu, wi ɣa isahmen di النسخة الرابعة. Maci ḥma yeqqim 3 أيام, ɛad i ɣa qqimen s tilifunat, lmihrajan مثلا ɣar 0 درهم. إذن ɣar da tnayen leḥwayej. يا إما lmihrajan ad ibedd, يا إما ad يستمر s lmacakil-a, s السلبيات-a, ريثما ad يتجاوز. Necc aqqa-yi k ijjen طرح إيجابي أنه ad يستمر بسلبياته، بعراقيله، بمشاكله، ريثما ad يتهيكل، ريثما ad يتمأسس، bac ad nentaqel ɣar ijj mihrajan ɣas إشعاع d ameqqran, والعكس bac, يعني, ad nini أنه qa ixeṣṣ ad ibedd lmihrajan, qqaɣ lla, ad يستمر s marra العراقيل-a, ولكن ad nfekkar marra, u qqaɣ ijj نداء rxu i marra الإخوان، أنه باب النقد مفتوح، النقد البناء، النقد الهادف، النقد، يعني، الإيجابي، bac ad nessemɣar ijj n mihrajan يمثل إقليم n Nnaḍur, u ad yiri إن شاء الله, necc ssitimeɣ ad yemɣar bac ad yiri d ijj n ttṣwat ad isewweq i lḥaqiqa n min iǧǧan di liqlim. إضافة i manaya, wa tettu ca, učma Mina Cuɛa, إلى أنه الاتحاد الجهوي للصحافة الإلكترونية ذي الريف في إطار اتفاقية شراكة i ɣas ak الجمعية الإقليمية للمهرجان المتوسطي, igga ijj n lḥajet tameqqrant s waṭas, وبإمكانيات بسيطة، maca min t-ijjin igga lḥajet tameqqrant هو الغيرة n أعضاء الاتحاد الجهوي، الغيرة n إعلاميين n Arrif, n Nnaḍur, x lminṭaqa-nsen. Negga تقريبا، يعني، أزيد zi 10 روبورتاجات, Mina Cuɛa, سيتم نشرها ذي، يعني، أزيد من 30 taqriban mawqiɛ, yeɛni ɣadi iniɣ 20 mawqiɛ iliktṛuni, u kadalik mejmuɛa n lmanabir nneḍnit, x marra lmu'ahhilat, yeɛni nḥawel ma amken ad nɣeṭṭa lxaṣaṣ, ad nɣeṭṭa lfaraɣ i jjant baɛḍ lanciṭa lmuwaziya min xilal reportajat tanita. Dinni reportaj x lbi'a di liqlim n Nnaḍur, reportaj x ttaqafa di liqlim, x rriyaḍa di liqlim, x ssiyaḥa di liqlim, x lfilaḥa di liqlim, x listitmar, x liqtiṣad, x waṭṭas n ljawanib nneḍnit, manaya diri d ijj n lmuɛid i marra, yeɛni zzewwar n lmawaqiɛ liliktruniya, ḥetta aytmatneɣ iǧan deg Urupa, wa sen-ismiḥ ca ḍḍuruf annahu ad wakben lmihrajan lmutawassiṭi di Nnaḍur danita, qqaɣ-asen bi annahu lmawaqiɛ liliktruniya ad awem-tessiweḍ lmentuj-a ikmer, bi reportajat-a kemren, ad ẓan baɛḍ lmacahid, ad ẓan necc s timmad-inu d aṣaḥafi, mi nruḥ nṣewwar reportajat n učma Mina Cuɛa, yeɛni faj'a-yi lmu'ahhilat allati yezxaru biha liqlim di cetta lmajalat, xaṣṣatan lfilaḥiya, liqtiṣadiya, ssiyaḥiya, ttaqafiya wa ɣayriha, wa yeɛni d wa d iniɣ tabrat i ixs ad issiweḍ lmihrajan lmutawassiṭi n Nnaḍur i iwdan n ddunect ikmer, wifqan i cciɛar i ɣas: الناظور في لقاء مع العالم. X usewweq n lmihrajan umatneɣ Cewqi Ɛebd Lmunɛim, aṣaḥafi-nneɣ yarezzu ad yarni ca n rray, Si Ɛebd Lmunɛim. اسمحي مرة أخرى وتشمة مينا، بالنسبة للتسويق هي مسؤولية الجميع. ماشي غير الجمعية الإقليمية للمهرجان المتوسطي. بطبيعة الحال الجهات، خميني نقال مسؤولية الجميع، أقصد مباشرة المؤسسات الاقتصادية والمالية. Min teggen tina? Min teggen da di liqlim-aya mara wa temɛiwin di l'umur-aya? Ijjen iruḥ idɛem ijj n lmihrajan n rray deg ijj n tendint, ijjen iruḥ idɛem lmihrajan n Ṣṣwira lmusiqa rruḥiya. Axir min da i d-yiweḍ nnhar-a annahu ijj n mu'assasa maliya di Nnaḍur, tuɣa ɣas mubarmaj ad teg ليلة القدر للأطفال di Nnaḍur, آخر ساعة حولت إلى مدينة أخرى. Tuḥewwel ɣar ca n tendint nneɣni, wa d lmuḍuɛ umbeɛd ɣas naweḍ lixwan zzumala ad t-ɛaljen. Mi xseɣ ad iniɣ huwa annahu lmu'assasat liqtiṣadiya u lmaliya, maɛrika i tuɣa nxarṭent di lanciṭa-ya, ucint fus i ljemɛiya liqlimiya lilmihrajan lmutawassiṭi, mɛawanent kan annahu lmihrajan ad isiri rriyaḍa, ad isiri faḍa lmer'a, d ṭṭifl, d nnadawat, d ijj n ɛadad n l'umur. Walakin, بطبيعة الحال، لا من حيث الزمن itwaqezzem zi 12 yum idwer d 4 ayyam, li'anna lmecruɛ i ɣas tuɣa ljemɛiya liqlimiya lilmihrajan lmutawassiṭi tuɣa mecruɛ d ameqqran ḍexm, dayes lmudda 12 yum, dayes lfaḍa'at muxtalifa, walakin murtabiṭ wetmatneɣ lḥaja Mina, murtabiṭ بطبيعة الحال lbernamaj-aya, lmecruɛ-aya murtabiṭ بالجانب المالي، بالجانب الإمكانيات المادية. Maɛrik sahmen lmu'assasat mamec tsahmen di l'aqalim nneɣni, iraq ad negg 12 yum, iraq ad negg qbel, iraq ad neccin yallah 3 ayyam i iqqimen i lmihrajan, mazal lmu'assasat hada wa cem-tjawben ḥetta ljawab. وبالتالي الله يحسن عون. المهم أنه min di lmuhim بالمشاركة n الاتحاد الجهوي d الزملاء الإعلاميين di Nnaḍur, nisi التحدي، نرفع التحدي عام ḥuma ad nessenjeḥ النسخة الثالثة بأي شكل من الأشكال. Xadiɣ s waṭṭas, lḥaj Cewqi, u iɛjeb-ayi lḥal s waṭṭas ijj n tneqqiṭ, التغطية الإعلامية i ɣa yirin s reportajat mutanawwiɛa, tesbeyyan Arrif-nneɣ, liqlim-nneɣ, marra min dayes, u ttaḥeddi yeṣbeḥ s waṭṭas. Ad kceɣ awar i Si Ṭelḥawi Muḥemmed, كجالية مغربية, ṛṛay-nnec, mamec i txess ad yiri lmihrajan, lmu'assasat i ɣa isahmen di lmihrajan, ixess ad wejdent zi nhar-a, u fiɛlan maci nnas i umatneɣ, yeɛni danita ɣarneɣ ijj n lxaṣaṣ s lihtimam s tussna, d ttaqafa, d uruwwej n yisem n Nnaḍur, ijj n tterwij ɛalami, ad yiri anect n cciɛar, s adu yisem الناظور في لقاء مع العالم. Idan danita wa twiri ɣir في لقاء ak ccḍiḥ u rrdiḥ. Idan ssitimeɣ zi lmu'assasat, ssitimeɣ zi lmes'ulin, ssitimeɣ zi jamiɛ ljihat ad tiri ɣas ijj n lmusahama, li'anna lmihrajan netta fiɛlan dayes cwiṭ n lfurṣa n ccḍiḥ, dayes nnacaṭ, dayes kada, walakin dayes ntehtemma s tussna, ntehtemma s ṭṭaqat i ɣarneɣ. Ɣarneɣ ijj n lɛadad n ṭṭaqat في إطار المحاضرات، في إطار الإبداع، في إطار الرسم، في إطار الرياضيين، أسماء رياضية لامعة. Idan manaya tuɣa-t marra, maci yenna umatneɣ yimẓi d ameẓyan zi 5 ar nhar n 8. Umatneɣ Si Ṭelḥawi. الأخت مينا، من الناحية الإعلامية، tqadi aṭṭas n lmejhudat n الاتحاد الجهوي الإلكتروني i ɣa iseyren من الناحية الإعلامية lmihrajan. U necc aqa-yi meɛruḍ ɣasen kadalik, yeɛni ḥetta ijj n lmawqiɛ iliktṛuni zi ljaliya lmeɣribiya iḥḍa, jaliyatuna.com, ad teḥḍa kidsen. Min xseɣ ad ssiwḍeɣ necc بأن الناظور في لقاء مع العالم، Yeɛni necc nzemmar a ten-nini x lmihrajan-a wanitat. A negg ijjen lfikra nneɣni, a ten-negg x lmihrajanat i d-iggaren, in ca Llah. Trata imezwura d ijjen ttejriba, neksi zzasen lɛibar, neksi zzasen ddurus, neksi zzasen ijjen ttejriba, mamec i ɣa nar lmihrajan lmutawassiṭi, lmihrajan tisit n lminṭaqa. Tisit n lminṭaqa, ixeṣṣ ad yini, mec tuɣa nniɣ g umezwaru, ad as-yini, yeɛni, aṭas n tmesrayin i zi ɣa nestafed neccin kajaliya i d-itasen da, u ad tiri ḥḍan danitati, u fi nefs lweqt, iẓewwar n lminṭaqa. Matalan, tuɣa tmenniɣ lmihrajan ad iɛkes ṣṣura n lfen n Arrif, lmesreḥ n Arrif, iɣennijen n Arrif, lfen ttckili n Arrif, ad d-sḥḍan ḥetta ya rriyaḍa n Arrif, ad as-yuqeɛ ttekrim i ileɛɛaben-nneɣ n Arrif, maɛa rxu Marikan ɣer ileɛɛaben imeqqranen i ɣaneɣ di lɛalam, itiran di Hulanda d Lmeɣrib, d Irifiyen. Wa da tura ura d ijjen ad iḥḍar. Ccuɛara iqdimen ihercen, ssedɛan-ten-d, ɣaneɣ lustad Lḥusin Lqamari, i d as-tmenniɣ ijjen ccifa lɛajil. Xu wara, netta tiri iḥḍa di lmihrajan-a, ittuqeɛ ijjen ttekrim, ad as-yuqeɛ, ccuɛara i ɣaneɣ di lxarij, ad ḥḍan. Yeɛni aṭas n tmesrayin. Walakin mec nniɣ, wa ntfekkar ca min nnaḥiya sselbiya, a neksi lɛibar, u ɣari ijjen lyaqin di l'autorité neɣ danitati, ad ssiwḍen tabrat, ad jtahden, rxu i ɛam i d-yusin, ma ɛama a t-nettu. Rxu a nebda a nessewjed i ɛam i d-yusin nhara. A nexzar lmihrajan amek ɣa yeɛdu, a nari nnuqaṭ ṣebḥanin i zi ɣa nuya ɣer zdat, bac wa nteɛqib ɣer deffar, lianna baraka ticrin deffar qa negg-it aṭas, ixeṣṣ a nuya ɣer zdat. Bac a negg ijjen lḥajet i lminṭaqa-nneɣ, u xayru dalil bi anna lminṭaqa tegga ɣer zdat, ɣas iwdan-nnes i ɣa ǧa lɣira, zeg wami ten-ssneɣ, aqa tnaḍalen x lminṭaqa tiri mliḥ, u neccin kajaliya neqqar-asen qa fus g fus, bac a nar lminṭaqa-nneɣ, ra neccin g ijjen mustawa ɛalami, in ca Llah, ɣer zdat. In ca Llah, tqadiɣ s waṭas umatneɣ Ṭelḥawi Muḥemmed, x lɣira-nnes, u ssneɣ ljaliya lmeɣribiya, niɣ imraggazen-nneɣ, niɣ mɣaribat lɛalam, ɣasen ijjen lɣira tameqqrant x tmurt-nsen, u ttebbaɛen marra min itewqiɛen, la x ubrid n ṛṛadyu, wala x ubrid n tilifizyu, wala x ubrid n lmawaqiɛ liliktruniya nhara, iǧǧan s waṭas u ssakkaḍen lexburat, yeɛni g ijjen lweqt d ameẓyan. Umatneɣ Lɛellay, iɛjeb-ayi ḥuḍur liɛlam. Liɛlam inewwer lmihrajan, akid. Waxxa urar-a days aṭas n tmesrayin tineqsiyin s waṭas, nessitim in ca Llah ɛam d-yusin, tsemma a negg marra tizemmar-nneɣ, a nesqaqeb marra tiwwura, la lmes'ulin ssiyasiyin, wala jamiɛ lfaɛaliyat, wala jamiɛ lmu'assasat, bac a ɣa tiri Nnaḍur, a ɣa tiri fiɛlan urar-nnes, u s adu yisem Nnaḍur akd Umerqi di lɛalam di ddunect. Umatneɣ iɛjeb-ayi nnuqaṭ n lmucaraka n liɛlamiyin deg urar-a. Idan, ad tqadam wetcma Mina Cuɛa, faqaṭ bac ad nextem, innahu tura nsiɣ tfawt lmenṭiq n lwaqiɛ bikul ckl mawḍuɛi, tamesract mayemmi cwayt lmihrajan yuẓ-d iɛeṭṭar, nḥemmel, yeɛni, mes'uliyat, iwdan itḥemmalen mes'uliyat, idan tabrat tiweḍ. Bittali ixeṣṣ ad iniɣ faqaṭ ijjen tnayen n leḥwayej. Awwalan, inni ixezzan ɣer lkas, ɣer uzinni n lkas ixwan, qa ɣas bi annahu qa ssiyasa-ya tanita, qa wa ttic ura d ijjen nnfeɛ i Arrif, wa ttic nnfeɛ ura i liqlim n Nnaḍur. Yeɛni ixeṣṣ ad tbeddrem ssiyasa-nwem, mamec ɣa texzam ɣer tmesrayin ssa ɣer zdat. Inna, mara kan ad nexza ɣer uzinni ixwan zi lkas, xseɣ ad iniɣ bi anna lmihrajan ixeṣṣ wa itwixriq ca. Ta taxeṣṣa i liqlim. Inni ixezzan ɣer uzinni ɛemman. Wetcma-tneɣ Mina Cuɛa, wa s-tesrid ay wetcma-tneɣ. Wetcma Mina Cuɛa, bi annahu, yeɛni, tamesract-a بالنسبة للإعلام iḥḍar, bac ad iwakeb, bac ad issiweḍ tabrat, u ad infateḥ, u annahu ad yiri d ijjen teṣwat, yeɛni marra wi yeǧǧan zi ljaliya-nneɣ di, ad iniɣ dduwal marra n ddunect, u ssitimeɣ ttawfiq in ca Llah i nnusxa wis tlata, u ad imɣar in ca Llah lmihrajan-aya di nnusax i d-iggan. Tqadiɣ s warra. Wetcma-tneɣ Mina Cuɛa, samḥ-aneɣ, lianna lweqt imḥizun. Umatneɣ Lferdi, u tqadiɣ ticca lbernamaj mamec teǧǧid awen-izwan aman, ad yiri xaṣ x ljaliya lmeɣribiya, d lɛubur-nnes, d mamec iwḍen aseggas-a. Tqadiɣ marra aytmatneɣ, iɛcaren-nneɣ, imeddukar-nneɣ i kin ɣ-iḥḍan, ḍḍuyuf, inewjiwen, tariɣ mikrufun ɣer Studio 7 i umatneɣ Lferdi d umatneɣ Ajerrud, wetcma-twen Mina Cuɛa teqqar-awem Allah ihennikum. Ar tiwca in ca Llah mara nedda.